lagabura olduğunun da sebebi şu ki onlarını kulak etip dini erbaplar uğrunda sürgün ettiler Kapsikhor'dan 1928-29 seneleri. Onlar Türkler Ural'a. Кенесе деген екен, ебет мен өлсем, мен бір изім қалсын доған көйімде деп кен екен өлменен өкте. Бұл Қапсықорға келіп қайтыр еді, бізге ереді жоқ. Ер ел келсе, екі елді бізге ереді апайынан беребе.